jaga ya. Yuk langsung aja kita makan. Jangan lupa berdoa dulu ya. Kita minum dulu ya. Ini guys, bismillahirrahmanirrahim. Enak banget guys ini. Kita coba pakai telur ya. Ayamnya. Ini padahal minyak pedas katanya, cuman masih nggak pedas ya guys. Ayamnya Oh ya guys, kalian jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. See you on the next video guys. Dadah.